Hnub no coj cov leej xeem rau teem naj yuav mus fob no na. Teem tsuag coob kawg. Nyob zoo os, koj npe hu cas? Hnub, xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj yom. Zoo siab na, nej qhov tuaj no yom? Nej pes tsawg leej tuaj? Rau leej. Tuaj tsev loj los? Coob kawg na. Teem nab tas zoo nkauj kawg li. Tib co zoo nkauj no. Tab tom teem na. Hey, nyob zoo, tus no npe hu cas? Mas koj npe hu cas? Ci, xeem Hmoob tsi? Hmoob Lis os. Nyob qhov twg tuaj? Nej yuav tuaj mus dab tsi na? Teem tus zoo nkauj na. Mus fob los? Cov dancer no mus fob no, fob nrog ib txoj nkauj no. Es tus no koj npe hu cas? Messi, xeem dab tsi? Hmoob Vwj los? Zoo nkauj tiag, teem nab tas zoo nkauj tiag li os. Nej nyob ib lub zos tuaj puas yog? Tus no tus no tab tom teem li. Tus pem no tab tom teem li. Nkauj tiag qhov no. Nyob zoo, nyob zoo. Koj tab tom yuav teem nab puas yog? Tsis tau teem puas yog? Koj npe hu cas? Hli. Xeem dab tsi? Vaj. Zoo nkauj tiag yog. Cov nyob lub zos tuaj na. Nyob zoo tus phej no. Phej Pov Xyooj thiab phej Vaj Xyooj. Tab tom tuaj thaij no, tab tom thaij tshav nkauj na. Nrog cov neeg ej dancer no, tus mus koob no thiab. Saib nawb, npaj saib nawb, saib yuav tawm mus zoo li cas na. Txoj nkauj no na. Ob tug no, ob tug neeg ej. Nyob zoo tij laug, koj mus koob los? Koj npe hu li cas? Yim Leej yom. Xeem dab tsi? Hmoob Xyooj na yom. Koj nyob qhov twg? Khau Vas yom. Zoo siab tau sib pauj thiab. Kuv nyuam qhuav pom koj no xwb. Koj thaij nkauj ntau thiab ka? Koj tus npawb yog li cas kiag thiaj li tau ib thaum muaj hauj lwm tau mus rau koj saib? Leej twg xom cai yuav thaij nkauj thaij ub thaij no los hu tau tus tij laug no na. Nws kuj yog tus mus koob. Koj tus Face ne, puas muaj? Yim Leej Xyooj no yom. Ua tsaug na. Leej twg xom cai los hu tuaj na, nws thov txais thaij nkauj thaij neem thaij ub thaij no. Nws thaij tau zoo heev na, tab tom yuav thaij txoj nkauj thiab. Tib co haib, kawg haib xwb txoj nkauj no na. Cov zoo nkauj xwb tsis ua cas li. Nej tso cov nplos dub thiab mas xyov cas khwv na ib kaus lim li lauj. Tus no koj npe hu cas? Koj li. Kawm. Xeem Vaj Tsib. Xyooj. Kawm Xyooj no yom. Zoo nkauj kawg kiag thiab. Hnub no twb coj zoo nkauj nraug li xyov lauj. Coj soj soj xwb na yom no. Tsis tau muaj tug li. Tus no tshav kub kawg nkaus li thiab. Tab tom npaj thaij ib tshom no no na. Tej cov zoo nkauj xwb no. No tuaj thaij nkauj ntawm lub xav lawm nam Lapitos no na. Cov dancer zoo nkauj xwb.